Sabaa hayır olsun, Gagauziya. Eni günümüz çeketti. Sevineriz, ani onu çekettirersiniz GRT kanalında. Bir şen muzıkadan sora genä dönecez studiyamıza, olacek musaafirlerimiz dä. Сильно, сильно внутри так бьёт сердце, я таю. Это словно лавина, теряю, теряю контроль. Сильно, сильно внутри так бьёт сердце, я таю. Это словно лавина, теряю я контроль. Все мысли на тебя я направляю. Ловлю твой взгляд и улетаю, улетаю. Лишь мы с тобой и больше никого. Мы на одной и чувствуем одно. Давай мы убежим в наш океан, накроет нас волной любви. Сильно, сильно внутри так бьёт сердце, я таю. Это словно лавина, теряю, теряю контроль. Сильно, сильно внутри так бьёт сердце, я таю. Это словно лавина, теряю я контроль. Два сердца мы с тобой соединяем. В твоих руках я оживаю, оживаю. И всё внутри наполнено теплом. Ты обними, забудем обо всём. Держи, не отпускай. С тобой одним я знаю, что такое рай. Сильно, сильно внутри так бьёт сердце, я таю. Это словно лавина, теряю я контроль. Seni, seni seviyorum, я тебе кохаю. Te amo, te quiero, I love you, I love you. Bän seni severim, я тебя кохаю. У ani saranhe. Seni, seni seviyorum, я тебе кохаю. Te amo, te quiero, I love you, I love you. Bän seni severim, я тебя кохаю. У ani saranhe, я тебя люблю. Bän seni süüyä, bän seni sevamam. Bişeni varha, dusidoram, dusidoram. Теряю я контроль. Üüredici zanaatı, o en sorumnu hem en önemli herbir uşaan yaşamasında. Üüredicilerin önündä şindiki zaman durêr büük dava: terbiä etmää uşakları, vermää onnara üüsek uurda bilgileri, hazırlamaa meraklı dersleri, hem dä başka davalar, angıları hep ölä önemli hem lääzımnı. Büün studiyamızda var musaafir, Dora Kırbıyık, Ukongaz küüyündän. O üçüncü uşak başçasında çalışêr, rumun dilini götürer. Sabaa hayır olsun, Dora. Sabaa hayır olsun. Hem Natalya Kraytor, o Komrat municipiyasının birinci uşak başçasında, o terbiedici, üüredici, gagauz dilini götürer. Sabaa hayır olsun, Natalya. Sabaa hayır olsun. Gagauz dili hem rumun dili tölä bir temel dillär, angıları lääzım uşaklara küçüktän taa, uşak başçasından çekederäk. Kimi uşaklar gelerlär uşak başçasına, bilerlär hem rumun dilini, hem gagauz dilini, belli ki, evdä lafederlär çoyu aylelär bu dillerdä. İsteerim sormaa, nicä geçer derslär, kolay mı, zor mu hazırlamaa bu dersleri? Natalya, siz nicä geçirersiniz gününüzü uşaklarlan? Bän isteerim sölemää ki, üüretmää uşakları bu zamanda, zamandaş hayatımızda biraz zor, ama pek tä interesant. Çünkü her zaman lääzım integrir uşaklarlan üürenmää. Nicä zanaat yapêrız, sayêrız. Ondan sora oyun oynêêrız. Önemli bilgi vermää lääzım. İlläki oyunda uşaklar taa kolay hem taa gözäl kableder bu bilgileri oynarkan. Onnar daje düşünmeerlär, ani bilgileri kablederlär, üürenerlär oynarkan, hem dä oynarkan üürenerlär. Bir dä bizim zamanımızda bilingva taraf, iki dil bilmek çok gözäl, çok ii bir şey, büük bir perspektiva hayatımızda. Dora, siz neçin ayırdınız bu, maasuz rumın dilini götürersiniz uşak başçasında, hem neçin istediniz olmaa üüredici? Bän bu dili sevärdim taa küçüktän. Taa şkoladan bana yakındı bu dil. Da bän o iş için ayırdım bu zanaatımı. Bän küçüktän taa sanardım, ani bän işleyecäm okulda. Ama sora ölä oldu, ani beni teklif ettilär uşak başçasına. Da bän uje artık edinci yıl çalışêrım uşak başçasında, devlet dilini üürederim uşakları. Ne kadar kolay mı osa zor mu üüretmää devlet dilinä? Var mı uşaklar, angıları istämeerlär üürenmää, ya da uşaklar, angıları gelerlär, bilerlär devlet dilini? İsteerim sölemää, ani uşaklar havezlän üürenerlär bu dili. O kadar ki var bir zorluk, ani bizdä yok kiminnän uşaklar lafetsinnär bu dildä. Bakarak ona, ani gagauz dilini uşaklar işider evdä analardan, bobalardan, rumın dilini, devlet dilini yok neredän işitsinnär uşak başçasından kaarä. Ama bakmayarak buna, biz çalışêrız da savaşêrız uşaklarlan bilä üürenmää bu dili. Natalya, sizä sormadık, siz kaç yıl işleersiniz uşak başçasında, neçin gagauz dilini ayırdınız? Bän çok işlämeerim. Büük bir ara yaptım, ama tekrar annadım ki, uşaksız bän yaşayamêêrım, yapamêêrım. Pek, pek severim bu zanaatı. Hem biz uşaklarlan üürenärkän onnarın dünneyä gireriz. Onnarlan barabar oynêêrız, türlü metodları kullanêrız. Onnarlan küçük olêrsınız. Dooru. Türlü metodları kullanêrız. İntervyu metodu kullanêrız, oyun metodu kullanêrız, sözleşmek metodları kullanêrız. Onnarı bilgi alarkan biz dä keyfli-keyfli onnarlan barabar o dünneyä gireriz. Dora, uşaklarlan zor mu işlemää? Onnar taman ayırılêrlar anasından, bobasından, kimi aalêêr uşak başçasında, burada da siz gelmişsiniz, sizin devlet diliniznän lääzım üürenmää, lääzım bilmää. Nicä bulêrsınız onnara laf, bekim oyun, ani onnar sussunnar da kahırlanmasınnar? Bizdä dillär başlanêr üürenmää ikinci küçük grupadan. İkinci küçük grupa, büük grupa, orta grupa hem hazırlık grupalarında üürederiz dilleri. Herbir grupanın var kendi programası, kendi zorlukları. Çekederiz, küçük grupada verirseydik birkaç laf, birkaç oyun, taa büük grupalarda biz uje taa derinnederiz bilgileri. Uşaklarlan, bän deyecäm, diil kolay işlemää, ama meraklı onnarlan işlemää. Herbirindä var kendi Kendi dünnesi, kendi dünnesi, kendi bakışı. Herbir uşak başka türlü kableder bu bilgileri. Ama nicä duyêrsınız, uşaklar yasladan çıktıynan ii mi bilerlär devlet dilini? Bu dava ani koyuldu sizin önünüzdä, o ANTEM programasından, ani iki dil barabar üüreniler. Uşaklara beki dä zor geler, ama çoyu üüsek uurda bilgilärlän çıkêrlar. Sizin uşak başçasında nicä bu tendenţiya görüner? Bän sanêrım ki, bu kaç yıl oldu, biz bilingual üüreneriz uşaklarlan, onnar küçüklüktän büüyüncä lafederlär. Lafederlär analarlan, bobalarlan şindi. Ayledä rus dilindä lafederlärdi. Ama şindi biz lafederiz onnarlan, onnar evdäykän lafederlär. Ne yaptınız siz uşak başçasında? Annadêrlar uşaklar. Bu zamanda ana-bobası mecbur kalêr barabar lafederlär gagauz dilini. İstär-istämäz isteerlär, lafederlär uşaklarlan gagauz dilindä. Dooru, bän sanêrım. Rumun dilindän, bencä, annem biraz taa zor, analar, bobalar pek bilmeerlär. Biraz da taa zor. Ama biz savaşêrız tamamnamaa o leksik minimumu, ne veriler herbir grupa deyni. Demeyecäm, ani kim ne pek üüsek uurda, ama genä dä uşaklarda var bilgi, da. Elementar bilgileri var. Angı dava durêr ilkin, ani uşaklar biraz annasınnar, becersinnär cuvap etmää, hem bişey sölesinnär kendindän. Da, da, da. Şkola çekedincäsinä, ölä mi? Dooru, dooru. Görerim, ani isteerim siiretmää, şindi getirdiniz bizä video. Hem gagauz dilindä, hem rus dilindä, nicä uşaklar geçirerlär kendi gününü hem dä derslerini sizinnän barabar. İlkin siiredecez gagauz dilindä, nicä geçer derslär. Top, top, top. Biz oynêêrız top. Hop, top, hop, top. Neredä sanki top? Tutun da tez horozu. Kapmış top horozu. Sabaa hayır olsun. Hoş buluştuk. Sabaa hayır olsun. Hoş bulduk. Burayı kızlar geldi. Yansın kara keller. Çocuklar da geldi. Saysın şencikler. Saa olun, uşaklar. Oturêrız çuvallara. Sakin geçeriz biri-birinin yanında. Geçeriz, oturêrız. Kim neredä oturdu? Bir katlı evdä. Bän ev büük hem gözäl. Bendä evdä var çok oda. Hayat, salon, banyo odası, kufnä hem uşak odası. Bän uşak odasında uyuyêrım hem oynêêrım. Kufnäda bän mamaylan imää yapêrım hem iyerim. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi beş oda. Saa ol, Nikita, pek gözäl senin evin. Gördük, ani gagauz dilindä derslär yaslada sizdä geçerlär şen. Hem dışarda, hem içerda uşaklar da serbest lafederlär gagauzça. Dooru, grupada. Sabaalän biz onnarı uşak başçaasına kabul edärkän selämlaşêrız gagauz dilindä. Çok şiir bilerlär onnar, bilmecelär bilerlär. Kolay olsun, biz onnarı kabul ederiz gülümseyeräk. Gülümseyeräk kabul edincä uşak isteer gelmää uşak başçasına. Bu sıcak atmosferayı. Dooru. Taa yaklaşêr gagauz dilinä. Dooru. Ama nicä derslerdä te sade gagauzça mı lafedersiniz, osa geçersiniz rus dilinä dä mi bişey annatmaa deyni? Biz lafederiz gagauz dilindä sadece. Var bir gün gagauz dili, bir gün rumın dili. Gagauz dilindä bütün gün sabaadan akşama kadar biz lafederiz gagauz dilini. Gagauz dilini dä zanaatta kullanêrız, mnemotabliţaları kullanêrız. Sora türlü metodları, uşak kolay kabul etsin bilgileri. Görüncä dä, tabii ki, çocuk gözäl görer, renkli, açık renkli, biz sölärkän bütün gün, herzaman, sora ana-babalarlan evdä çalışêrlar. Bizim bütün gün çalıştığımız zanaatları onnar da tekrar ederlär. Dooru. Onun için bän sanêrım ki, uşaklar, onnarın uuru ii uurunda. Dooru, siiredelim sizin dä nicä dersleriniz geçer uşak başçasında, sora lafedecez rumın dili için dä. Dimineața a sosit, toți copiii au venit, încet să ne adunăm și frumos să salutăm. Bună dimineața! Pentru tine am cules un buchet de viorele. Mama, ochii tăi frumoși tare seamănă cu ele. Am două mânuțe, față de guțe, ele îmi fac în față când vine dimineață. Mama, mama, cel mai dulce nume, ea e steaua de cel cald, ea e steaua ce lucește, ea e omul cel mai drag. Gördük, ani sizin dä uşak başçasında uşaklar severlär devlet dilini, göstererlär kendi saygısını, belli ki üürenmişlär ii uurda, annêêrlar, cuvap ederlär. Siz angı metodları kullanêrsınız, bu bilgilär efektiv kalsınnar uşakların fikirlerindä? Bän dä kullanêrım göstermäk metodlarını, tablitsalar, var interaktiv metodlar, mikrofon, kub. Bu metodlarlan savaşêrım uşakların bilgilerini taa ilerletmää. Uşaklar beenerlär, severlär, olsun türlü meraklı metodlar, interaktiv metodlar, açan neredä var bir muzıka ya da bir prezentaţiya koyulu, ozaman taa zanaat ta geçer, taa meraklı. İstämeerlär hiç darsımaa, ani darsıdıynan istämeerlär bilgi dä kabletmää uşaklar. Bizdä bän pauza, dinamika. Fizaralı. Fizaralı koyêrım muzıka, muzıkaylan bilä uşaklar havezlän yapêrlar muzıkaya görä, oynêêrlar, oynêêrlar da. Ama te uşaklar için lafettik, gagauz dili için lafettik, rumın dili için lafettik, ama uşak başçasında üüredicilerin var taa bir önemli etapı, açan onnar pay alêrlar, en ii üüredici Gagauziyada geçer bölä bir yarışmak. Siz dä pay alêrsınız. Nesoy bu yarışmak hem ne kadar önemli üürediciyä deyni bu? O ne? Siz kabledersiniz, kablettiynän er kabledersiniz nota kendi işinizä. Osa isteersiniz göstermää, ani büün dä var nicä derslär geçsinnär meraklı, zamandaş vakıda görä. Osa kendi talantınızı göstereceniz. Natalya, siz ne niyetlän pay alêrsınız bu yarışmada? Bän sanêrım ki, bän katıldım bu konkursa terbiyedici 2022 yılı, kendimi geliştirmäk için. Hem, tabii ki, bän isteerim uşak başçasının imajını ükseltmäk. Bizi görsünnär, biz dä başkasını görelim, diişelim bizim metodları, becermekleri dooru, görmää, nasıl onnar yapêrlar, nicä biz yapêrız. Belki bizim yannışımız var, belki başkasında taa ii, belki bizdän göreceklär bir şey. Yani diişmää bizim bilgileri. Bir dä saa ol sölemäk isteerim bizim müdürä hem kolegaları uşak başçasından, onnar beni desteklediler. Her zaman benim arkamda onnar. Her zaman düşünerlär ki, bän ii olacam, yapacam, hepsi olacek ii, başaracam. Saa ol. Dora, siz dä pay alêrsınız. İlk etap geçti, kaç etap geçti şindi? Şindiyä kadar. Şindi gider ikinci etap. O açık derslär, açık zanaatlar. Neçin bän pay alêrım bu konkursta? Neçinki sanêrım, ani pay almak bölä konkurslarda, o var bir basamak taa üüsek bir profesional uuruna. Hem dä pay alarkan bu konkursta, biz paylaşêrız diil sade kendi bilgilerimizlän, ama biz göreriz dä başka kolegaların bilgilerini, becermeklerini. Da bölä kalkêrız, taa üüselderiz kendi profesional uurumuzu. İlk etap nesoydu, naşey gösterdiniz ilk etapta? İlk etap o portfolio. Portfolio, da. Portfolio ne, portret mi, video mu, ne gösterersiniz? Orada bizim portretimiz renkli, gözäl olsun. Ondan sora proektlär, bizim didaktik proektleri, zanaatın hem yortuların proektleri. Bizim işlerimiz. Açık derslär artık geçirilendi mi sizdä, bekleersiniz mi? Bizim uşak başçamızda taa geçmedi, bekleriz, hazırlanêrız. Ne hazırlêêrsınız açık dersä deyni? Açık dersä deyni biz lääzım gösterelim o zanaatı, angısı bizdä yıllık programasına görä gider. Şindi büünkü gündä biz taman geçeriz aylä temasını. Bakalım, nezaman geleceklär, siiredeceklär bizim dä zanaatı. Natalya, sizdä geçti mi açık ders? Bizdä geçti, bän birinci oldum, geçtim. Yani ilk gösterdim, demäk istedim. İlk gösterdim. Geçti gözäl. Nicä duydunuz kendinizi, açan oturardı, nicä demää, jüri, angısı siireder, not alêr sizin işinizi? Emoţiya çok vardı, taa çok emoţiya uşaklarında gördüm, onnar alışık diil. Biraz farklılık gördüm bän onnarda, ama ders gözäl geçti. Uşaklar kendi davasını bitkiyadan yaptılar. Nicä siz aslıya çıkardınız, nicä istediniz. Dooru, ölä oldu. Ne isteersiniz, ne bekleersiniz bu yarışmadan? İlk erdä mi olmaa, osa en önemli pay almaa mı sade? Bän sanêrım, ani herbiri, kim pay alêr bu konkursta, onnar uje artık ilk erdä bulunêrlar. Ama ilk eri kablettiynän bu işin düşünmedim. Düşünmeersiniz. Bitkidä düşüneceniz, açan kabledeceniz. Saa olun, ani büün geldiniz studiyamıza da paylaştınız kendi işinizinnän, kendi bilgilerinizinnän, metodlarınızınnan. Umutlanêrız, ani uşaklar severlär gagauz dilini, rumın dilini, havezlän giderlär uşak başçasına hem isteerlär bilmää onnarı üüsek uurda. Sizä dä dileriz ii başarılar hem dä konkursta, yarışmada olasınız ilk, ilk tä olmayasınız, kahırlanmayın. Her yıl bu yarışma geçirilener. Sanêrım, ani olacek vakıt göstermää kendi üüsek bilgilerinizi. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bizim programamız ilerleer. Kalın bizimnän, birkaç kıpımdan sora genä dönecez studiyamıza.